Amabhizinisi asalinga ukubuthelela ngemva kokulahlekelwa emigurugurwini eyenzeke ngoVelabahlinze. U-Eugene Zwane umphathi wekampani iZwane Meat Company eseSoweto. Ibhizinisi eli lavulwa ngomnyaka opheleleko ngenyanga kaKhukhulamungu. Lithe lineenyanga ezimbalwa livuliwe kwafika imiguruguru ekhamba nokuzitapela. Nomunye waphuma nakhona ukukubamba ngesandla ukuthoma ngemitjhini ukufika enyameni ethengiswako. Konke lokhu kwenzeka lapho ibhizinisi lelisaqalene nobudisi bemithetho yokuqinteliswa kwamakhambo yokulinga ukuphungula ukurhatjheka kwengogwana ye-COVID-19 enarheni le. Imiguruguru le itjhiye ibhizinisi eli linganalutho. Uzwane uthi isizo likarhulumende libaphe amandla wokusikima ngehlangothini lokuvikela imisebenzi yabantu nokuqinisekisa ukuthi ibhizinisi liraga nokulinga ukukhulisa umnotho wenarha le ukuya phambili. It has vastly enhanced our prospects for growth going into the future. Our cash flow is now a little bit more respectable, but more importantly, we've been able to save jobs. Mabhizinisi ahlukahlukeneko wemikhakha ehlukahlukeneko abetheke khulu ngezenzo zokuguruzela ebekukhambisana nokuzitapela, ekubala hlangana umkhakha wezokulima, wokudla, weenthuthi zemithwalo kunye nemmotjhara. The IDC and NEF together, as part of the DTIC monies, has approved 1.5 billion rand in direct support in 123 separate transactions. Now, these transactions would be where a company or an association or an intermediary put forward an application for support. Kukhonjelwa amabhizinisi aphazamisekileko ngenyanga kaVelabahlinze ukuthi arage nokufaka iimbawo zesibonelelo sikarhulumende, kodwana kufuze kube ngilayo angagolodi umthelo.